Libutfo lembali lelincane kakhulu lelatiwa ngelibutfo lakaLangolotjene liholwa ngemakhosatana eSilo liphume esigodlweni eLudzidzini lalibhekisa eSidzidzini ngengoma. Libutfo beliholwa yinkhosatana Lizinyane Nolikhwa nenkhosatana Lizinyane Mchele. Lelibutfo leli libutfo lembali yakusasa lekuhlanyelwa kilo umcoka nelwati bemkhosi wemhlanga. Ngendlela libutfo belikadze linemdlandla njengoba lihambile indlela impela langadzinwa nekudzinwa. Libutfo lakaLangolotjeni ligeca umhlanga dvutane njengoba lonyaka ligece esha kabili ezulwini kanti-ke nalo libheke kutsi liwetfule emakhosini ngelisontfo Bekulilanga lekwetfula wona umhlanga. Leli libutfo-ke lelineminyaka lesuka kulabancane kakhulu kuya eminyakeni lelishumi lelilungiselwa kutsi namuva kwekuhamba kweminyaka bese liba yincenye yakaBhamsakhe. Sikhulumisene neNkhosatana Nolikhwa lesichazele ngendlela kutsi ibe njani basabheke esidzidzini. Beyimnandzi inkosi yana also beyinhle. Nijabule kangakanani ukuthi nishuce? Kumnandzi kangakanani? Sijabule kakhulu nkosi. Inkhosatana Mchele nayo isichazele ngendlela lebeyibheke khona esidzidzini ukuthi ihambe kanjani. Eh kahle. Ni i- kusuka esigodleni intela nanikatsinwa. Sine Kodwa nandawubuya nawo umhlanga. lo mkhulu. Nkosi indlela benjani ukufika lana? Beyinhle. Ni ni kusuka eh, lana senibuya nemhlanga ndawuhamba ndobuya nomhlanga wemakhosi lomkhulu lomuhle. Lo mkhulu lomuhle kakhulu. Siswati sithi lugwetshwa lusemanti lekusho ukuthi umliba loya embili kumele ucale kufundziswa ebuncaneni. Liholwa ngemakhosatana esilo libutfo libese ligeca umhlanga esidzidzini. Inkhundla ivulwe yinkhosatana Nolikhwa. Kubese-ke kulandzela iNkhosatana Mchele. Liholwa ngamakhosatana eSilo Semhlaba libutho libuye nawo umhlanga njengoba libuye liwuthwele layongena nawo esigodlweni eLudzidzini. Etindzabeni kubika Pholile Maziya anaThabiso Dlamini esigodlweni eLudzidzini.